I get governor wey honest, wey dey try to keep all of him promises, wey no go use him people to become rich, wey go use him eye to see the condition. Maybe him go see the insecurity, kidnapping everywhere in every big city. Terrorists dey do so much atrocity. Governor wey send, e go dey the issue. In today's video, I'm reacting to a brand new artist, and the name of the artist is M.I Abanga Clan B. This is a brand new artist. I've never heard from them before. I don't know what to expect. So I hope you enjoyed the video. If you enjoyed the video, please say so in the comment section below so I can find more of his videos and do more reactions for you guys. I hope you enjoyed the video. Let's get into it. I hope you come my way. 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 If I get presido wey love me, shey na so everything go ugly. No be say I dey try insult him, but trust me, things are rough in the country. If I get presido wey sabi, shey na so general go steal from army. Take money for weapon, give him family. Him soldier come dey die, what a tragedy. Oh God, presido wey full ground, and he hear say na young people dem dey shoot down. IGP go dey in office still dey kneel down. He go tell Ooh. Ooh. Okay, what I'm understanding here from the first minute that I've listened to the song is about Africa in total, because I've seen multiple footages from different political people from multiple African countries, and something about mentioning presido, might be president, and something to do with soldiers, young people in the continent dying, and maybe it's gonna just jump into all the other problems, maybe corruption and certain things. And I also love the song itself. I love the message he has for the song, and I want to hear more of it. But I also love the beat he has for the song, the vibe he's going for. Let's continue and hear what the message of the song is going to be. Let's continue. Boys, make dem cool down. Presido wey care for the future. Better road for everywhere go too sure. Pursue minister wey no do good job. 'Cause all these politicians dem dey too chop. I swear, everywhere, country turn tough. Once I get my papers, I'm off. Once I enter Janda, don lost. Make Naija just give me divorce, I swear. Go market, everything cost. On top your degree, you no go find job. Government sef, dem no respect us. This Naija, e no be by force, I swear. If I get governor wey honest, wey dey try to keep all of him promises, wey no go use him people to become rich, wey go use him eye to see the condition. Maybe him go see the insecurity, kidnapping everywhere in every big city. Terrorists dey do so much atrocity. Governor wey send, e go dey the issue. Governor wey sabi, shey e no go go the university. Students dey suffer just to get a degree. Without education, my people cannot reach there. Streets are bloody. All these senators dey disappoint me. Una wey dey run shit, we are purging. And that's the situation in my country. I swear, my people everywhere rough, rough. Once I get visa, I don cut. Get new phone for there, I don port. Make Naija no vex too much. See Yankee everywhere soft. Make I go hustle wetin man go take chop. Die for this country, that na bad luck. This Naija, e no be by force, I swear. If pastor dey wey dey fear God, wey love him people like him love him haircut, he go sell the jet wey dey the airport. Wow, he's talking about everything. He's bringing everything from education, crimes in the street, even mentioning the pastors. Wow. One other part that I heard that he mentioned is about him getting a visa and leaving the country, because, yeah, I think that's one of the biggest struggles, that even for professionals, people who have achieved, who have been educated and have received degrees, when they try to work within the countries which they studied in, it doesn't seem like there's a lot of opportunity for them. So instead of just sitting around and struggling from poverty, having to look at your family as they starve day and night, people have to migrate to European countries, to other Western countries. So it leaves a huge gap where the educated people are on other countries benefiting the economy of other countries, while those who are left behind are only poverty stricken, they are uneducated, and are also being treated horribly by their own government, essentially. He's talking about a lot of things in this video, and I'm absolutely loving it. And like I've said, this is a brand new artist that I've never heard from before, so I will definitely look up more of his work and do more reactions to his work, because I'm absolutely loving what I'm hearing right now. Let's continue. 'Cause many people dey wey needing support. If pastor dey wey dey talk true, shey na wetin we go see inside the courtroom. Oh, shebi anointed one, nothing fit touch you. Na why your prophecy no dey come true again. Professor wey wan make we stand out, e no go take money to give us handouts. E no go drag that girl inside him compound. The things I dey see, they don fine me. Be like say everything dey scatter. I don tire for the matter, pata pata. I just dey pray make I gather all my rubber, make I jackpot to another country and oh. Yankee, your boy dey come. Wow. Wow. That was an incredible video. He is speaking truth here. He's not leaving anything behind. And I love that shot at the end where the aeroplane is flying out. As he mentioned, things are not getting better here, so I need to go somewhere else, take my visa, go to another country. And like I said, people, the talent, instead of being cherished in their own countries, are left without opportunities. So they are left with no choice but to go to other countries and contribute there in order to make the money and send it back to their families. Or even sometimes the whole family goes out of the country and they stay in whatever country they go to. But this was a beautiful video, and I hope you enjoyed the video too. If you enjoyed the video, please say so in the comment section below so I can find more MI Abanga videos and do more reactions for you guys. But up until next time, peace.